Oh iya, tidak apa lagi. Ya, ini kalau oh, kita kira masih luar. Bertemu lagi dengan kami di channel Hebjun Panauma. Hari ini atau sore ini saya ada di atas perahu, guys. Saya akan memancing mancing dasaran, tepatnya di depan kampung Matahit ke laut. Oke guys, ikuti keseruan kami. Mantap. Sebelum lanjut, jangan lupa di subscribe dulu, like, kalau perlu di komen-komen, share ke teman-teman, karena hari ini mancing mania mantap, lebih seru lagi. Oke. Som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker og står på meg, så jeg lener meg. Matahari tuh tenggelam. Coba di sini dulu. Oke. Mudah-mudahan dapat strike kali ini. Mantap, mancing mania, mantap. Belum lagi. Reel semua habis. Oke, pas. Strike, guys.
Meraih. Mantap. Hihi. Lumayan. Satu ekor. Oke, kita lanjut. Wah, guys. Rupanya mau hujan ini. Bagian barat sudah hujan. Sudah turun hujan. Oke, lanjut.